Ассаламу алайкум, вежарий. Йижарий, де дика хуьлда. Тахана Ӏуьйранна дуьйна дӀа. Арам ваьллера со 6 даьлча дуьйна дӀа гӀалатахула дӀасаволуш вара. ХӀора дийнахь юха-юха эфире вийлча, дика хир дац аьлла, цундела Ӏад Ӏийра со тахана ца волуш, Инстаграм чохь вийлар. Тахана, хӀинца Ӏуьйранна дуьйна дӀа, цхьа масех гӀуллакх хиллера вай, цкъа Волгоградский областехь авари йина, иштта цхьа хӀума нисделла шен, цхьа связи ваьлла, цигахь гӀо оьшура шена аьлла, цхьа стаг связи ваьллера вай, канал тӀе телефон тухуш. Иза цигахь волу представитель главы Абдулмежида цуьнан номер дӀаелла, уьш связи бовлуьйтура. Делан къинхетам цхьа а лаза ца вина бахара цигахь. Цхьаъ ду. Юха Тульский областера ю ша аьлла. Цхьа йоккха стаг яра, телефон етташ. Цхьа Ӏедал деана шена Тульский областехь представитель главы республики ву, иза дукха хан йоцуш хӀоьттина Заурбек. Заурбеке цуьнан номер дӀаелла, йо, цо перезвонить дина ша, цуьнан связаться дина, иза тӀевоьдуш ву ша, цига хьожур ву ша, хӀун ду аьлла. Иза вара. Юха хӀинца под утро Роза бохуш цхьа стаг яра, цхьа зуда яра телефон етташ. Францера етташ яра цо. Шайн чуьра гергара стага, и цхьа цӀе ца йоккхург, могуш воцуш, цомгуш волуш, цӀа веана хилла бахара цо и, цӀа веана бахара цо и, цӀахь пхи бутт баьккхина дӀавоьдуш, Польшехь юха чу ца вита бахара, Польше чу ца вита бахара цо. В общем, цуьнан хӀунда ца витина аьлча, по документам и цига Европера аравала йиш йолуш вац бахара цо. Цига юха чу ца витина бах и, кхин шайн цхьанне а агӀо гӀуллакх ца хилча, хӀинца цхьанхьа юха а бойла Украинехула хьовса гӀерташ бу уьш. Оцу Украинехула уьш чу ца биттахь, церан гӀуллакх ца хилахь, тӀаккха собар дина делара-кх. Тхан цигахь цхьа аьтто бу моьттуш, тхоьга гӀо далур ду моьттуш, цхьа сатуьйсуш яра и. ТӀаккха ас цуьнга элира, цигахь тхоьга хӀума далур дац. Но суна бакъдерг дича, иштта хӀума хилча, муха хӀун дийр ду ца хаьа суна. Но Австрехь а, Польшехь а вай нах бу Ӏаш шорта, шайн цхьа болх беш бу. Ӏедал балхахь хир бу цигахь, адвокаташ хир бу. Ас хӀокхуьнан бух описание юй, хӀокху роликан бух описание аша хьайиллича, цигахь оцу зудчун, оцу Розин номер язйо шуна. Шайн цига Австрехь верг а, Польшехь верг а, шайн оцунна гӀо дан аьтто берг связи вале, хьовсийша, нагахь санна хӀинца уьш Украинехула дӀабовлийтахь, гӀуллакх хир ду, нагахь санна уьш ца бовлийтахь, тӀаккха уже йоккха проблема хир ю церан, хӀунда аьлча и стаг вообще Ӏуьллуш ву бах цо, чӀогӀа дика а вац бах. Иштта хьал ду. Цига цуьнан номер язйо шуна, французский номер ю шуна. Так, WhatsApp чухула связи юйла шуна иза. Дала аьтту бойла массеран, хьовсийша шайн аьтту белахь. Дала барт бойла вайна юкъахь массарна.